Ada penyekatan, nggak boleh. Lu kalau mau lewat, lewat sono noh. Perut ngelancong siang-siang. Ketahuan banget jeleknya. Ampun, Allah. Maaf ini, Bu. Ada apa ini? Kagak boleh lewat sini. Memang apa? Kagak bisa lewat sini, gua tutup jalanannya. Lah, saya mau ke rumah cewek saya ini. Lah, lu mau ke rumah cewek lu, kayak mau ke rumah emak lu, kayak kalau kata gua kagak boleh, kagak boleh. Puter, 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 puter balik sana lu. Aduh. Ke rumah cewek lenggang kangkung. Ampun gua mah. Stop. Ada apa lagi sih ini, Bu? Pak, Bu, Pak, Bu. Kagak boleh lewat sini, kagak bisa. Nggak boleh, ada penyekatan. Ya, tadi sih lewat sana tutup, lewat sini tutup. Lah iya, emang gua tukang nyekat-nyekatin, kagak boleh kalau ada yang lewat sini. Ya, saya mohon banget ini, saya mau ke rumah cewek saya. Lah, lu mau ke rumah cewek lu, RT aja lewat sini gua omelin segala. Lu lagi orang mana tahu mau lewat sini, nggak bisa. Lu lewat mana ke sono? Wader banget bocah dibilanginnya. Lancung lenggang kangkung. Ampun gua mah. Stop. Udah ibu lagi aja. Kagak boleh lewat sini, nggak boleh, nggak boleh lewat sini. Lah, saya lewat sono ora boleh, lewat sono ora boleh, lewat sini ora boleh. Ya emang kagak boleh, namanya gua tukang penyekatan ya, dia lewat mana aja kagak boleh lah. Biarin, saya viralin be nih si video Lah, lah, ini. lah, lah, sembarangan lu, gua keletak pala lu, lu main viral-viralin aja lu. Lagi emang apa sih, Pos? Salah saya apaan sih? Lu mah nggak salah, nggak salah lu mah. Gua cuma mau ngasih tahu, ini jalan buntu. Lah iya. Balik sana, balik, balik. Deh ya. Ini kagak jadi dah gua sama cewek gua dah. Ini bagus dah. Lagi ngelancong siang-siang, mana lenggang kangkung lagi. Payah banget dah. Paru dan kelapa.